rwongeye kwambikana hagati y'umutwe wa M23 n'igisirikare cya Kongo. Kuri ubu rwabuze gica hagati ya FARDC na M23. Buri ruhande ruri gushaka kugenzura Sake. Mu ijoro ryakeye haraye humvikana amabombe mu mujyi wa Sake. Ni amabombe yaraswaga n'igisirikare cya Kongo FARDC araswa ku mutwe wa M23. Guhera ku munsi w'ejo ku itariki 10 Werurwe, imirwano iri kubera hafi ya Sake muri teritwari ya Masisi hagati ya FARDC n'umutwe wa M23. Iyi mirwano ikaba iri kurushaho kugenda ifata indi ntera. Ku rundi ruhande, inyeshyamba za Mayimayi ya Yakutumba zagaragaye ziri kwikarakasa muri uniform za FARDC zifite n'imbunda karundura. Izi nyeshyamba zavugaga ko ziteguye kujya mu rugamba muri Kivu y'Amajyaruguru guhashya umutwe wa M23. Abenshi muri aba basirikare bumvikanye batuka umutwe wa M23 bavuga ko noneho akuye umutwe kagiye gushoboka, kizi nyeshyamba zigiye kuza zikarandura umutwe wa M23 burundu bakawukubita mpaka usubiye mu Rwanda. Ku rundi ruhande, imirwano ikomeje gukara hagati ya M23 na FARDC mu duce dutandukanye tugize Sake. Ni imirwano ikomeje gukara hagati y'inyeshyamba z'umutwe wa M23 n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu duce dukikije Sake. Dore ko kuva ku munsi w'ejo, kuva ku itariki 10 Werurwe mu masaha ya saa 5 z'ijoro, FARDC ifatanyije na FDLR bongeye kugaba ibitero karahabutaka ku mutwe wa M23. Bahangana kugeza ubwo muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu saa 12:35 umutwe wa M23 wongeye kugabwaho ibitero bikomeye by'amabombe. Iyi ni intambara ikomeje kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho buri ruhande ruri kugerageza gutsinda urundi. Aya ni amakuru mashya aturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngiye kuba nkugezeho 5 kuri 5. Wifuza kuzajya uhora ubona ama updates tuba twabateguriye, icyo usabwa ni ugukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kuba uwa mbere mu kubona inkuru zitandukanye tugenda tubagezeho 5 kuri 5. Reka n'abatindiye dutangirane n'iyi nkuru. Inyeshyamba z'umutwe wa Mayimayi ya Yakutumba zagaragaye zambaye impuzankano ya FARDC zanahawe imbunda ziremereye zivuga ko zigiye gutsinsura umutwe wa M23. Izi nyeshyamba zagaragaye mu mashusho zambaye impuzankano ya FARDC ndetse zinafite imbunda zikomeye zivuga ko zigiye mu rugamba mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kandi ziyemeje kurinda ubusugire bw'igihugu. Umwe mu bayobozi bizi nyeshyamba yumvikana mu magambo y'ibitutsi atuka umutwe wa M23 avuga ko uyu mutwe ukomeje kubasuzugura ariko kugiye kubona kaga. Uyu uri kuvuga aya magambo muri aya mashusho abavuga ko bagiye kwirukana umutwe wa M23 ukabavira mu gihugu ngo ugasubira iwabo. Muri aya mashusho kandi hagaragaramo Koloneli Yakutumba Amri ari kumwe n'izi nyeshyamba azitera morali ko zigomba guhashya umutwe wa M23. Izi nyeshyamba kandi zumvikanamo urusaku rwinshi zivuga ko zigiye guhangana n'umutwe wa M23, aho umwe avuga ngo ndashaka kumenyesha umutwe wa M23 ko tuje kuyikubita. Ni kenshi nyeshyamba nk'izi zagiye zigaragaza ndetse zivuga ibigwi kimwe n'abasirikare ba FARDC ko bagiye kwirukana umutwe wa M23, ariko bayigera imbere bakamera nk'abana b'impinja bagakizwa n'amaguru bagahunga. Perezida wa M23 Bertrand Bisimwa yaboneyeho kongera kwamagana izi nyeshyamba ziri gukoreshwa na FARDC, avuga ko uyu mutwe witwaje intwaro ukomoka muri Kivu y'Amajyepfo woherejwe i Goma ku mugaragaro wambaye imyenda ya FARDC n'intwaro n'amasasu bya guverinoma ya Kinshasa mu kurwanya umutwe wa M23. Ku rundi ruhande, imirwano ikomeje gukara hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu duce dutandukanye dukikije Sake. Dore ko kuva ku munsi w'ejo ku itariki 10 Werurwe mu masaha ya saa 5 z'ijoro, FARDC ifatanyije na FDLR bongeye kugaba ibitero ku mutwe wa M23 bagahangana kugeza ubwo muri iki gitondo cyo kuwa gatandatu mu masaha ya saa 12:35 umutwe wa M23 wongeye kugabwaho ibitero bikomeye by'amabombe. Aya makuru akomeza avuga ko muri aka gace muri iki gitondo haramutse humvikana bombe zavaga ku misozi ya Negenero zikagwa Isake hafi ya Trois Antennes no mu biro bya chef wa groupement ya Kamuronsa.
Muri uru rugamba inyeshyamba za M23 zikomeje kwitwara neza aho zihanganye n'ingabo za Kongo, aho urugamba rukomeje gukomera ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikaba ziri gukizwa n'amaguru. Iyi mirwano yatangiye ku munsi w'ejo ije nyuma yaho ejo bundi ku itariki 9 umutwe wa FDLR ufatanyije na Nyatura bagabye ibitero ku birindiro by'inyeshyamba za M23 mu bice binyuranye bigize ishyamba rya parike ya Virunga no mu nkengero z'umujyi wa Goma, ariko inyeshyamba za M23 zikabirukaho bamwe bakahasiga ubuzima abandi bagakizwa n'amaguru. Imirwano ya M23 na FARDC ikomeje gufata indi ntera mu gihe abantu benshi bari biteze ko igiye guhagarara kubera amasezerano yari yasinywe mu minsi ishize. Kuri ubu rwabuze gica hagati ya FARDC n'umutwe wa M23, buri wese ari gushaka kugenzura agace ka Sake. Ni imirwano ikomeye ikomeje kubera mu mujyi wa Sake, aho buri ruhande ruri gushaka kwigarurira aka gace. FARDC iri kurwana igira ngo uyu mutwe wa M23 utigarurira aka gace ka Sake, mu gihe uyu mutwe wa M23 nawo wakomeje gukaza umurego mu mirwanire kugira ngo aka gace ka Sake kagere mu bugenzuzi bw'uyu mutwe. Guhera ku munsi w'ejo ku itariki 10 Werurwe, imirwano iri kubera hafi ya Sake muri teritwari ya Masisi hagati ya FARDC n'umutwe wa M23. Iyi mirwano ikaba yarushijeho gufata indi ntera. Ni imirwano yatangiye ku isaha ya saa 9 z'umugoroba. Imirwano iri kubera mu misozi ikikije umujyi wa Sake mu duce twa Kingi, Kibati na Kihonga, aha hakaba harabereye imirwano ikomeye. Amakuru dukesha imboni yacu iri muri teritwari ya Masisi avuga ko imirwano yo ku munsi w'ejo yari ikomeye cyane kuko FARDC n'abafatanyabikorwa bayo barimo FDLR barimo bifashisha indege z'intambara, ibifaru n'izindi ntwaro zikomeye zirasirwa mu ntera ndende. Nyuma y'igihe gito ariko M23 yakomeje gusunika FARDC na FDLR n'indi mitwe ya Nyatura na Mai Mai, biza kurangira abasirikare ba FARDC n'abafatanyabikorwa bayo bavuye mu mujyi wa Sake bajya hirya yaho nyuma yo gutakaza no gukomeretsa abasirikare benshi. Ku rundi ruhande ariko abarwanyi ba M23 nabo birinze guhita binjira muri uwo mujyi bikanga ko bashobora kuba batezwa agatego, ahubwo bakaba bari mu dusozi dukikije uyu mujyi nko mu birometero 2 uvuye mu mujyi rwagati wa Sake. Kugeza ubu yaba FARDC ndetse n'umutwe wa M23 nta ufite ubugenzuzi bwa Sake kuko impande zose ngo zikomeje gucunganyisha ijisho. Gusa bari gukurikiranira hafi iyo mirwano bemeza ko biraza kurangira uyu mutwe wa M23 uhigaruriye. Ngayo nguko rero aya ni amakuru akomeje kugenda aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akomeje kubera intambara idasanzwe iri guhuza umutwe wa M23 n'igisirikare cya Kongo FARDC. Wifuza kuzajya uhora ubona ama updates tuba twabateguriye, icyo usabwa ni ugukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kuba uwa mbere mu kubona inkuru tugenda tubagezaho 5 kuri 5.